Mi thường là một số nhà cái này là mi thủ công cái này mình chỉ chắc được. Số nhà mi nếu mà thí dụ cái khẩu lư mà chỉ mi số nhà thì bên cao cái nông số nhà, số nhà. Thì xa thôi, xa để thủ công. Au xa để au thủ công thôi. Mi là lúc bao giờ? Bình thường hả? Bình thường mi lúc cũng có mi số nhà, mi cần mi ở mi cần có mi. Thủ công. Thủ công. Xa hàng đồng vậy? Thì là? Ừ, thủ công. Tên năng ư? Thuận Hơn mà? Thuận Hơn mình là thủ công làng Vị họ. Làng Vị thì hơn à? Au tên khởi còn. Ông. Ông mà nè. Vị á, hay thì năng? Nguyễn. Kéo hả? Kéo Mỹ, không phải tôi kéo Mỹ. Cái gì vậy? Nguyễn Văn Năng. Nguyễn Văn Đản. Đản. Cần kéo thì với. Tại kỳ. Sáu, đại học. Sinh năm 1961 là phải, 1961 là phải có tính. 61, tí này là 60 để sao na, 60 để. Ôi, tính cũng khổ lắm. Tính cũng tính đấy nhưng mà tính hơn lắm. Ừ. Áo này chắc chắn nhất. 61. Đây, học sĩ. Thế nhà mi ba là? Chính là. Ba bao nhiêu đấy? Nguyễn Văn Khởi bé. Sinh năm 90. Nguyễn Văn Tài Ký, Tài Nhì à? 90. 90 để khám hả? Nó hả pí với nó. Sinh lắng nè. Sinh lắng. Tài ét à? 28. 28. 96 nó 29. Ừ. 97 28 đấy. Đã đến lúc này. Đến lúc là đến Văn tại SU 2016. Nguyễn Văn 2016 á? Ừ. 2016 để 9 pí. Đến tại Mỹ, 2000. Tại bộ tại Mỹ. Đến tại tàu, đến tại bộ. Tại Mỹ, tại Mỹ vậy? Ừ. Đến tại Mỹ 2020 là 7 pí. 2020 để 5 pí. Để 5 pí. 20 thì 24 rồi. 5 pí rồi. Lẽ bà này à? Xã Hàng Đồng nọ. Thôn lăng ấy, thổ công lăng. Thổ công Vi họ Nguyễn, họ làng Vi, thổ công làng Vi. Thổ công làng Vi à? Ừ. Thổ công làng Vi. Thành phố Lạng Sơn. Chăn hàng Vi vé nhang Vi cái lăng. Bạn áo hơn hàu. Áo hơn hàu lồng cùng. Áo tên còn. Lăng Văn Hoa đấy. Tại ét đảy kẻ pi? Pi của hả ét à, 97. 74 đấy. Ừ, 74 hả ét. Nè bà, nông á. Bố mi ông bà mi dù tơ sai vậy. Đảy kẻ pi? Lông cân đảy hả ét đảy vơ. Nhá còn nhét. Khảu mà là chỉ hẳn ní nông mi căm này hết bà mừ. Chăn nè. Thế nhá, nhá chăn lỏ, mi căm này hết bà mừ mà thế nhỉ. Leo ang lục nè. Tại nhỉ nè. 2000 pi nè, nhỉ hả pi nè, nhá là nhá mi tắc cân là. Hả? 2000 vậy? 2000 là nhỉ clip à, là nhỉ hả? Ừ. 97, pi hao 29, 97 này mi sa, 97 28, à, 97 này mi 28 pi này mi sa. 99 là nó là 29, 97, 29 à? 28 thì thổ công có lăng ư? Nhưng mà au hẳn vơ sân rồi bởi hãy này tiểu huyện Văn Quán này nè. Tía? Tu lục thong binh á? Pên nè, pên thầy mi vạ pên nè. Tớ có kéo đúng bố mi cái lăng nào nè, thì cái bố mi cái gần tổ lộc cái lăng hả nè. Hả, thì riêng mà cái sông công này nè. À, mi pật đấy. Pật chủ nè. À, pật khảu khao, khao khảu cắm. Pật khảu khao, khao khảu cắm. Chứ mi? Pật khảu khao, khao khảu cắm. Ừ. Cái này mình tẹt nọc chứ bớ? Ừ, cái pật đấy mình tẹt nọc cái thì pật đấy bà xã rồi nhá, thì anh ấy nhé. Ừ, bên này chắc là bên này hơn hao nè, hổ lộc cái lăng ư. Thì thầy mi ký hẳn. Bài hay ní cái hổ lộc, pi ơn. Nó miền Nam này. Nó miền Nam này. Chất Việt à hay là Ngô Việt? Chất Việt. Cái này về xử tôi xài cái mình bọn phải dễ nào nào xử đã. Xử đấy. Cái xử đã rồi đã. Xử. Thông tin phải xử. Thế là thông tin phải xử. Thông tin phải xử tại hôm nay thì tất cả đến hôm nay. Ừ. Hôm nay ra. Hôm nay cái khẳng định đi sao? Ờ. Bộ mi lan thì nè. Thông tin phải, thông tin phải, thông tin phải xử tại hôm. Chị dê. Thông tin 80 tại hôm. Lan kính tắc tạo linh hồn chăn. Ừ. Hơn, hơn cái bé. Ừ, bé đi xì à? Măn là nói hơn hâu chứ, măn chả, măn cũng làm kính tác tạo linh hồn nhưng mà măn chả nói hơn hâu tông chữ pá măn. Ừ. Làm kính tác tạo linh hồn. Cái này tên ngô đi này, anh Vàng là thắt cái hủng nào, thế là mình sẽ ký cái hủng nọ nè. Thằng hả? Anh Vàng con này, không có lúc mà đi nào. Anh 97 để, anh 97 để 2000 một thắt cái hủng nọ, thì mình sẽ ký. Thắt cái để, cái 97 để 2000 một thắt cái để lại, theo số pi. 70 80, 90 mình sẽ thắt pi. Lúc cả lên này, ôi, chắc ăn pi mà được mà, ta là ký cái hủng nọ là đến này. Chắc đời sau mình sẽ ba. Thế cái tên là 10 pi vậy mi? Ờ, cái tên là 10 pi nè. Này, anh Tú này chùm bòi hầy vậy, anh Tú, Tú đọc sáo này. Mà Tú đọc sáo còn này. đon ca pay nả ti on ca hao ơi. Lục khân ma na công ba bồ chặt tu lăng chặt tính ba chả na ức ca chinh ba bồ chặt pết tu lăng ba na ba sa lăng pay tu lăng văn con. Rồi từ khi chia tay, biết bao lần gió mưa trở lại, chỉ mình anh nơi đây ngóng trông hoài một bóng hình ai. Chô pháp ơi, ba na nai lục tơ la ba na văn con măn lục bốc ba na tơ tan lan ba măn tơ đăm ma kin bồ on non bồ đay. Ba na nai ya lục bốc ba na cung ma lao văn con teo pết tăng ma mai lai pha sa lăng pay nai tu ơi. Lao văn con lục bốc măn văn con na lao tẻo pi lăng pi sương pi tăng pi sa ra lăng pi lô ơi. Lao tẻo mi cắc sa ma quy khâu tăng dăm mang khâu tinh pi đi pa tăng văn pi văn tăng cân na pi sương na mang lăn phat cân na khâu săm ma. Lao tẻo va sương pi sương nong a sương gô sương nang sương anh a sương em sương chăn chích đi ca tôn sương ong ba sương ong a ba đi ca sương chu a đi lai. Lao tẻo va mi sương ban tơ ban nư sương săn nhị săn ca bưng la bưng lai bưng tai bưng ta. Lao tẻo mi sương căm pa tua teng sương căm meng tô lợt ta sương chung tay văn ba chung pháp lăng văn con nơi. Lao tẻo va mi sương lao đảy nhá mì chủ tay lầu tay pả ơi. Ăn con na chỗ pháp bao mì mình chỗ tay lầu mì tiếng lia tiếng tay măn măn mì tiếng tay chạy mì mình cũng tay na. Na na văn tay câu khay cũng đảy a câu a man cũng tân na câu păng lung cũng đảy a soi păng.